Oh, galing sa ako, pare. Ito. Kiwar-kiwarin ta, pare. Uy, pare, dati, marami naman, pulutan, pare. Apo na yung pare. Oh, Oh, dapay ayam ko ba ni pare? uy, ano ta? Manok ali pare. Chokes to go, okay. Chokes to go. Nung mahulama ka, oy. Oh. Anyam no kan pare. Nakalaan, ina na? Oh, kapudpudot. Kapudot pa. Kapudot pa. Nakita mo ata ipapremium kanyang pare. Nagpudot pa. Oh, Nagpudot pa. kaluto ata pare. Nabanglo, nabanglo nga talaga ti chokes to go. So nga lalaging pare nung mahulama Ano to. na ang pahulamon pare? Ano man na? Oh, sige, disum pare. Lalagyan mo pare, kanyam no kata pare. Okay. Kita mo ni pare. Oh. Oh. Oh, dami nga naglakami atang pare. Ano na pare? Lalagyan mo pare, kanyam no kay chokes to kong pare. Ako mati, saka na pare. Oh. Saka nata pare, saka. Saka. Oh. Oh, iba Saka para ta, saka. Oh, nata pare. Cubs pare. Cubs. Wey. Asidigin pare. Ah? Asidigin pare. Ay, malay. Mali pare. Asidigin. Kita ba ito? Ata, ako na na, saka na na. Pare, Saka ti cubs ata. Asidigin pare. Sinigain. Okay pare. Yan. Tamanin no. Parigatin na man ni pare piljarin no. Ala di tanong kay. Wen. Dulpay na pare, dulpay. Mati pare, kasama kayo pare, ibabawi ka din pare. Hindi. Mati ah. Ibabawi, Mati tamdo. Ha? Manong nga chances siya. Dua pa lang. Tapi kaya may saya. Ang dami may isa. Madim to may lamasukutan pare. Pare. Amukod. Pare, tanong pang krabi mila tao tinukan. Mati, amukod. Naman, disum pa lang kami ta. Tay! Kaya kata. Sigurado ka? Woy. Kaya kata. Sige pare, tangka. Lalaing ikaw. Ano rati pare? May saka chance laying pare. Oh, sige pare, lalangin may. Ibabawi mo ka daw. Sige. Agor ka. Cubs. Yung muno na. Oh. Dolphin. Oh. Ako pa siguro. Ating ulo na ito siguro pare. Ano ka pare? Aso. Asaw? Woy. Aso Pare, pare. ang asa di pare. Aso ata. Kaan pare? Aso ata pare. Pare, like latan pare. Aso pare. Ang pare, like latan. Abat. Ba't linokatan pa lang ah. Ang asa di pare. Aso ata. Matingar pare, ibabawi ka ta. Ni, abay sinigal mo ay. Kasi mo kamamuan nga no mali ah. Quinok, tama ah. Bawi ka orji chuks tukun pare. Ah. Bawi ko na. Kita. Oh. Aso pare. Aso. Oh. Mati pare, kung kuna lang ata pare. Ako pare. Pare, kung kuna lang ata pare. Alam mo. Pangmalimi ata pare. Pare, pangmalimi ata. Kung kuna lang kasi pare. Aso. Pare, pakuhanin na ata pare. Untan na ni bakit ka upang malimi ata pare. Ay, awanin pare. Touch move. Pare, maasi ka kini kumare. Ay, bahala ka nga. Pauliwanag ka kiningaw ko pare. Bahala ka dyan.